Bapak Ibu sekalian, makkedaki engkaga sempajang isyraq? Jawabanna engka menurut saisa panritata. Ini dalam mazhab Syafi'i yang kita bahas. Siapa yang mengatakan demikian? Ibnu Hajar Al-Haythami, termasuk juga Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Nah, ko makkedaki niga tosi makkeda de, termasuk ada gurutta Imam Ar-Ramli. Nah, sekarang pertanyaannya adalah waktunya. Berarti waktunya tadi itu adalah mompoi matanna esso 15 menit. Ya. Itulah kalau di situ ki salat, berarti itu disebut dengan salatu isyraq. Ya, miko maka kita tette 9 pi napaki massumpajang. Yarega tette 10 pi, tette 11, berarti itu salat duha. Cuma engka to makkeda makkue. Ada yang mengatakan begini, kalau itu dilakukan di awal waktu, berarti itu salat isyraq. Tapi kalau dilakukan di akhir waktu, itu namanya salat duha. Ini mustalah, Bang, istilah bawang ini. Yang pada intinya sebenarnya tadi itu adalah, ko meloki massumpajang isyraq, magelloi narekko mabbere jama subuki. Iyaro, ro monro kuncinna. Pak makkedai, niga to mabbere jama subuh, nainappani monro tudang, massikkiri, narapi mubba matanna essoe, nappa massumpajang, nappa engka diarengngi pahala, pada laona pahalana haji sibawa umrae. Nah, itu jelas mi. Jadi dena nawedding yappangewangi. Ya, iyaro to melo massumpajang ko masiji isyraq, ya. Iyaro bawang narekko melo massumpajang, mubbapi matanna essoe sekitar 15 menit nappa massumpajang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin Mustafa wa ala alihi wa ashabihi nujaba. Amma ba'du. Bapak Ibu para jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, materi pengajian kita pada malam ini adalah materi fikih. Maudhu'nya adalah terkait dengan apakah ada yang disebut dengan salat isyraq. Ya. Kenapa ini materi kita bahas? Karena di beberapa masjid yang ada di Bone ini, ada yang rutin melaksanakan salat isyraq, tapi pada waktu yang sama ada juga beberapa masjid itu tidak mau melaksanakan salat isyraq dengan alasan bahwa salat isyraq itu tidak ada. Ya. Nah, oleh karena itu, pengajian kita materinya adalah pertanyaannya, hal hunaka salatun li syuruqi syamsi wa ma waktuha? Apakah memang ada yang disebut dengan salat syuruk? Kalau mengatakan ada, kapan waktunya? Ya. Nah, kata guru kita di dalam mazhab Syafi'i, salatu syuruqi sammaha fuqaha'u Syafi'iyyati salatul isyraqi. Qala ba'duhum innaha salatud duha nafsuha. Wa qala akharuna innaha ghairuha. Ya. Jadi ini khusus di dalam mazhab Syafi'i disebutkan bahwa salat syuruk itu, para ulama fikih dalam mazhab Syafi'i itu menamainya dengan istilah salatu al-isyraq. Ya. Qala ba'duhum innaha salatud duha. Nah, ini pendapat pertama. Dia mengatakan bahwa yang dimaksud dengan salat isyraq itu adalah salat duha. Ini menurut sebahagian ulama mazhab Syafi'i, bahwa yang dimaksud dengan salat isyraq itu adalah salat duha. Ya. Wa qala akharuna innaha ghairuha. Tapi sebahagian lagi ulama mazhab Syafi'i mengatakan beda. Laing matoi yasengnge sumpajang isyraq, laing matoi yasengnge sumpajang duha. Ya. Qala Ramliyu rahimahullah, "Ad-duha hiya salatul isyraqi kama afta bihil walidu rahimahullahu ta'ala fi kitab Nihayatil Muhtaj." Nah, makkeda anre gurutta Imam Ar-Ramli, ero anre gurutta Imam Ar-Ramli adalah salah seorang ulama mazhab Syafi'i. Nah, dia mengatakan bahwa salat isyraq itu adalah salat duha. Jadi, ko engka pakkutana makkeda, siapa di antara ulama mazhab Syafi'i yang mengatakan bahwa salat duha itu adalah salat isyraq atau salat isyraq itu adalah salat duha? Ya, jawabannya termasuk adalah anre gurutta Imam Ar-Ramli. Ya, itu disebutkan di dalam kitab Nihayatul Muhtaj. Ya. Itu adalah salah satu kitab induk di dalam mazhab Syafi'i. Wa qala Ibnu Hajar Al-Haythami rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, "Innaha ghairuha." Pendapat yang kedua, dan ini juga di dalam mazhab Syafi'i, bahwa salat isyraq itu bukan salat duha. Jadi, iyaro yasengnge naseng sumpajang isyraq, tania sumpajang duha. Ini pendapat yang kedua di dalam mazhab Syafi'i yang disebutkan oleh guru kita Imam Ibnu Hajar Al-Haythami. Ya, kama nakalahu Asy-Syarwani fi hasyiyatihi ala Tuhfatil Muhtaj. Ya, seperti yang dinukil oleh guru kita Imam Asy-Syarwani di dalam kitab hasyiahnya, ya, hasyiah kitab Tuhfatul Muhtaj. Jadi dua niro pendapat di dalam mazhab Syafi'i. Kalau di dalam mazhab Hambali, ya, itu pada umumnya ada mengatakan bahwa salat isyraq itu tidak ada, yang ada itu adalah salat duha. Tapi dalam mazhab Syafi'i ada yang mengatakan salat isyraq itu ada, beda dengan salat duha. Ada sebagian mengatakan sama. Nah, termasuk tadi yang mengatakan beda adalah Imam Ibnu Hajar Al-Haythami, termasuk juga guru kita Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Ya, iyaro anre gurutta Imam Abu Hamid Al-Ghazali adalah seorang ulama besar juga di dalam mazhab Syafi'i yang meninggal sekitar 505 Hijriah. Ya. Nah, sekarang dalilnya, aga dalilena, ya, atau kelebihan daripada salat ini. Wa daliluha haditsu Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla al-ghadata fi jama'atin, thumma qa'ada yadhkurullaha hatta tatlu'a asy-syamsu, thumma shalla rak'ataini, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tammatin tammatin." Rawahu Tirmizi. Ya. Ini kelebihan daripada salat isyraq atau salat duha. Nanti kita jelaskan. Apa kelebihannya? Hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, bahwasanya Nabi itu mengatakan, "Man shallal ghadata," niga-niga to massumpajang subuh, sumpajang subuh. Jadi itu sumpajang subuh e siare-are asenna. Ya, disebut salatul ghadah, sumpajang subuh. Disebut juga salatul fajri, sumpajang subuh to. Disebut juga salatus subhi. Ya, sumpajang subuh mana bettuanna ero. Jadi mustalahnya beda tapi substansinya sama. Makkeda tauwe, "Aina shallaital fajra?" Berarti sumpajang subuh. "Aina shallaita as-subha?" Berarti sumpajang subuh. "Aina shallaital ghadata?" Berarti sumpajang subuh yang dimaksud. Nah, magiro makkeda niga-niga to massumpajang subuh mabbere jama, sumpajang subuh bere jama, Tsumma qa'ada, nainappani purana massumpajang subuh tudangi. Berarti bettuanna kokko masijie, dia tidak langsung pulang keluar dari masjid, lalu kemudian dia ke mana? Lisu bolana, de. Tapi monroi tudang. Aga napigau? Ya, yadhkurullaha, massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi bisa bentuk zikir itu ya subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Atau mungkin zikir itu bisa dalam bentuk membaca Al-Quran, bisa dalam bentuk zikir membaca hadis, bisa dalam bentuk zikir membaca sejarah Nabi, ya, atau sejarah-sejarah yang berkenaan dengan masalah agama, masuk maneng ero dalam kategori zikir. Setelah kita melaksanakan salat subuh. Ya. Lalu kemudian itu zikirnya hatta tatlu asy-syamsu, sampai matahari itu terbit. Jadi, iyapa napajai massikkiri narekko mompoi mubbai matanna essoe. Magani. Makkedai Nabitta, "Tsumma shalla raka'ataini." Nainappani massumpajang sunna'i dua rakaat. Ya. Aga lebbirenna? "Kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tammatin tammah." Ya, yarengngi pahala pada nasellauna pahalana to hajji siba umrae, tamma-tamma, sukku, yarega to makkeda sempurna-sempurna. Jadi ku engka tau bettuanna lo ladde menre haji, lo ladde menre umrah, na depa gaga wettu. Depa na monro, depa na massu nomoroe. Ko pahala mua melo disappa, ternyata engka carana. Kalau hanya sekedar pahala yang kita cari, itu ada caranya, ada solusinya. Apa itu solusinya? Massumpajang subuh berejamaki, nainappani massikkiriki, narapi mompo matanna essoe, pura iyaro matu massumpajangngi dua rakaat. Sunnah. Pura iyaro, nah, rulongenni pahala pada lona pahalana haji siba umrah. Ini hadis diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, wa qala haditsun hasanun. Ya, ritellai hadis, hadis hasan, hadis magello. Ya, ini mustalah di dalam ilmu al-hadis. Ya, yang paling banyak menggunakan istilah hadis hasan itu adalah memang Imam At-Tirmizi. Ya, ada yang disebut dengan hadis hasan li dzatihi, ada hadis hasan li ghairihi. Itu bisa dicari di dalam ulumul hadis. Wa qala At-Taibi, ay thumma shalla ba'da an tartafi asy-syamsu qadra rumhin. Ya. Iya ko to melo makkutana, kapan waktunya itu salat isyraq? Seandainya kita mengatakan ada yang disebut salat dengan salat isyraq. Umakkedaki engka ritella salat isyraq, pakkutanana makkukkuae, iyaro wettunna tette siaga. Makkeda gurutta koe, ثم صلى بعد أن ترتفع الشمس قدر رمح حتى يخرج وقت الكراهة. Bettuanna, iyapa namassumpajang matu dua rakaat, narekko mompoi matanna essoe, lalu kemudian itu matahari naik sekitar satu tombak tingginya. Makkeda panritae, bagaimana caranya mengukur satu tombak itu? Bettuanna tombak ka bessi. Bessitta ga makkukkue dipake pada lona ko lokkaki maddengngeng? Atau tombaknya orang Arab yang ada pada saat itu? Bettuanna ketika Nabi mengucapkan ini hadis, atau ulama mengucapkan ini penjelasan. Kan tentu kan maponco malampe'na iyaro tomba'e, itu pasti tidak sama dengan tombak yang kita punya sekarang. Sehingga ulama mengatakan, mengira-ngirakan bahwa matahari itu naik sekitar satu tombak, itu kalau dimenitkan, itu kurang lebih 15 sampai 20 menit. Ya. Jadi ipannessai. Engka jatta koe. Ada jam waktu. Di situ disebutkan waktu syuruk. Loka makkutana ko idi maneng. Yang dimaksud dengan waktu syuruk versi jam kita yang ada di masjid ini, apakah itu yang dimaksud waktu syuruk adalah persis mompo'na mata essoe atau cennia? Tajawab. Persis mompo matanna essoe. Jadi ko makkedaki persis mompo matanna essoe, itu yang dimaksud dengan waktu syuruk di, apa istilahnya dia ini? Waktu anu ya. Waktu ya. Berarti kalau begitu, de'pa tu massumpajang. Saba' magai, makerro hukumna massumpajang tauwe narekko pas mompoi matanna essoe. Namanya waktu karaha. Nah, supaya de' natuju ero waktu karae, makanya makkeda Nabi, makkeda panritata, hatta tartafi asy-syamsu qadra rumhin. Sampai iyaro naseng matanna essoe ko mompoi menre'i sekitar satu tombak tingginya. Atau kalau diperkirakan dengan menit tadi, sekitar mompona mata esso 15 menit matu, nappaki massumpajang. Baru. Jadi tania pas tu ko iyaro bettuanna tapahami. Makkeda iyaro mompona mata essoe pas ritella waktu syuruk ya. Sebenarnya sengnge syuruk kalau dalam bahasa Arab itu artinya terbit. Ya, itu syuruk itu isyraq, itu bahasa Arab. Jadi kalau syuruk bahasa Arabnya artinya kalau dalam bahasa Indonesia terbit, berarti waktu syuruk, waktu pas terbitnya. Makana utanaiki, makkeda apakah yang dimaksud dengan syuruk jam apa ini, waktu salat ini kita ini adalah waktu terbit? Ko sepakaki makkeda betul waktu terbit, berarti de'pa noddiki massumpajang koro. Saba' mage, karena waktu pas terbitnya matahari itu masih masuk dalam kategori waktu karaha. Wettu makerro massumpajang tauwe. Saba' ero panritae najelaskangngi makkeda ada beberapa waktu itu de' nawedding massumpajang tauwe, saba' ritellai makerro, waktu makruh. Nah, jadi kalau begitu, taruhlah misalnya tette siaga koe nasyuruk. Jam 5 siaga. Ya? Jam 5.32, tatambai mani ba 15 menit. 32 berarti 47. Jadi iyaro nasitujuang, iyaro magello'na matu, kalau ki massumpajang jam 5 pi lewat 47 menit, nappaki massumpajang isyraq. Saba' nappa itu menre matanna essoe kira-kira satu tombak. Kalau kita mau berpatokan dengan waktu jam yang kita punya. Ya, Pak. Mawatang to tu lokka siki massu saliweng masiji nappa conga, tegani tu matanna esso. Magani ko mendungi. De, loi bosi, mapettangi saliweng, makkasulu mopi wa iye, depa, ade. Untung kamu jam, dena pada riolo kan. Ero riolo de memang to gaga jam, jadi mau tidak mau, ya, yang dipakai itu ukuran adalah, apa namanya, ya, matahari itu. Ya, "Wa ja'alnal laila wan nahara ayataini, famahawna ayatal laili, wa ja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum, wa lita'lamu adadas sinina wal hisab." Jadi memang perhitungan. "Wa kulla syai'in fassalnahu tafsila." Ya. Iyaro alebbirenna ro. Jadi, untuk sementara dipaham bahwa salat isyraq itu, kalau kita mengatakan engka ritella sempajang isyraq, berarti mompoi matanna essoe sekitar 15 menit ke depannya itu baru kita melaksanakan salat. Ya. Kenapa? Wa hadhihi salatu tusamma salatul isyraqi. Iyana ritellae sumpajang isyraq. Iyaro denre mompoi mubbai matanna essoe 15 menne, nappaki massumpajang. Iyanaro ritella sumpajang isyraq. Wa hiya awwalud duha, dan itu dianggap sebagai waktu awalnya duha. Ya, Kak, wad duha, wal laili idza saja. Ya, demi waktu duha. Yang dimaksud demi waktu duha adalah matahari terbit, naik satu tombak atau 15 menit kira-kira, iyanaro awal daripada waktu duha. Ya. Kapan akhirnya? Ya, dalam hadis yang lain, hatta tarmudal fisalu. Ya, itu dalam hadis lain, depa urampengengi koe. Ya, sampai naseng iyaro aga asenna ro kessi-kessi mapellai. Kan di apa namanya itu, di Arab itu kan padang pasir. Jadi makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Poko massumpajang duha, dena magaga sampai waktunya itu tarmudal fisal." Ya. Bettuanna sampai mapellani ero kessie ku di padang pasir. Ya, bettuanna maladdeni pellana, berarti kan cappuni wettunna sumpajang duha e. Degaga kessi idi koe, ko mapellai, wedding dicoba. Aja to massandele, lokaki malleja aspal. Ko nabukkani ajeta aspal, berarti oh, dena tu. Tapi iyaro ko mapella muesso e, ko bosiwi, dena jaji. Pa iyaro ko Ara, iyaro ukuranna ro. Makkeda Nabitta, iyaro wettunna hatta tarmudal fisalu. Sampai katanya itu istaddal hur. Lewani pellana essoe, sampai-sampai itu pasir-pasir itu sudah panas. Dena nulle mallejai. Ya, itu maksudnya. Wa waqtuha yabda'u min irtifa'i syamsi qadra rumhin, kama yaqulul fuqaha, ay ba'da syuruqi syamsi bi rubu'i sa'atin taqriban. Iyana he najelaskan. Rubu'i sa'ah. Ya, seperempat. Berarti cocok nih 15 menit kan? Iya. Wa dzalika tajannuban lis-salati fi waqtin nahyi. Itu dilakukan demi untuk menghindari waktu salat yang dimakruhkan. Kan ada. Deno di massumpajang tauwe pas mompoi matanna essoe. Detono di massumpajang tauwe pas tangasso sisengngi, kecuali itu matahari sudah condong sedikit ke arah barat. Detono di massumpajang tauwe narekko pas siseng labui matanna essoe. Ya, kuaro. Dan masih ada waktu-waktu yang lain. Ya, termasuk iyaro denre, waktu-waktu makerro maneng. Ya. Wa an Uqbah bin Amirin radhiyallahu anhu, jadi engka hadisna Nabitta pole ri pangulutta Uqbah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, thalathu sa'atin kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusalliya fihinna au an nakbura fihinna mautana hina tatlu asy-syamsu bazighatan hatta tartafi'a. Wa hina yaqumu qa'imun adh-dhahirah hatta tamila asy-syamsu. Wa hina tadayyaf asy-syamsu lil ghurubi hatta taghruba. Enaro denre. Tellu, pas mompoi matanna essoe, pas pettengngangngi, iyapa nalesang iyaro wettu makerroe narekko condongmi sudah itu matahari ke arah barat dan pas, aga sennaro, labu matanna esso, terbenam, gurub. Aga bicara ogina gurub, terbenam? Labu? Cocok ni. Labui matanna esso. Mattengngangngi ero makerro hukumna. Jadi labu tongeppi, nappai. Oh, mattengngangngi labu. Jadi bettuanna sempurna pi matu iyaro labunna, nappani massu pole ri wettu makerroe. Ya. Nah. Jadi saya perjelas kembali, Bapak Ibu sekalian, makkedaki engkaga sumpajang isyraq? Jawabanna engka menurut saisa panritata. Ini dalam mazhab Syafi'i yang kita bahas. Siapa yang mengatakan demikian? Ibnu Hajar Al-Haythami, termasuk juga Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Nah, ko makkedaki niga tosi makkeda de, termasuk anre gurutta Imam Ar-Ramli. Nah, sekarang pertanyaannya adalah waktunya. Berarti waktunya tadi itu adalah mompoi matanna esso 10 5 menit. Ya. Itulah kalau di situ ki salat, berarti itu disebut dengan salatu isyraq. Iya mi ko makkedaki tette 9 pi napaki massumpajang. Iyarega tette 10 pi, tette 11, berarti itu salat duha. Cuma engka to makkeda makkue. Ada yang mengatakan begini, kalau itu dilakukan di awal waktu, berarti itu salat isyraq. Tapi kalau dilakukan di akhir waktu, itu namanya salat duha. Ini mustalah bang, istilah bawang nih. Yang pada intinya sebenarnya tadi itu adalah ko meloki massumpajang isyraq, magelloi narekko mabbere jama subuki. Iyaro, koro monro kuncinna. Pak makkedai, niga to mabbere jama subuh, nainappani monro tudang, massikkiri, narapi mubba matanna essoe, nappa massumpajang, nappa engka diarengngi pahala pada laona pahalana haji sibawa umrae. Itu jelas mi. Jadi dena nawedding yappangewangi. Ya, iyaro to melo massumpajang ko masiji isyraq, ya. Iyaro bawang narekko melo massumpajang, mubba pi matanna essoe sekitar 10 5 menit nappa massumpajang. Saya kira barangkali itu cukup, Bapak Ibu. Tamani wettue. Insyaallah ku malampe sungai nanti kita lanjutkan lagi pada pengajian kita berikutnya. Allahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.